Onorab Ramkalawan, laparol i pour ou. Mersi bokou Mr Speaker. Mr Speaker, Mosyon ki mon anvi prezant avek Lasanble Nasyonal i lir koumsa. Lasanble Nasyonal i demande ki Gouvernman i gard nou frontyer fermen pour viziter ziska ki sityasyon COVID-19 dan lemonn i amelyore e ki i annan en sistenm deteksyon efektiv pour sa viris ki an plas, oubyen en bon progranm proteksyon pour nou popilasyon ki'n fini ganny aplike. Sa Mosyon ki mon pe anmennen apre midi, i pa en Mosyon ki mon ekspekte en kote i pran en pozisyon, lot kote i pran lot pozisyon. An dot mo, i pa en deba parey sa ki mon ekspekte. Se pa en deba parey nou abitye fer. Sa Mosyon se prensipalman pour nou konman en Lasanble fer en refleksyon lo nou sityasyon apre sa leksperyans COVID, apre sa leksperyans lockdown, e an menm tan osi mon trouv li konman en refleksyon lo sa bann lanons ki'n ganny fer, spesyalman an relasyon avek retourn nou pei swa dan sa ki nou apel sa nouvo normal, e an menm tan osi petet pour nou regarde ki mannyer nou bouze. Annou ansanm apre midi fer en refleksyon lo ki mannyer nou popilasyon i santi, ki mannyer bann eksper i santi, e ki mannyer nou bann Manm Lasanble Nasyonal, ki mannyer nou santi. E ofet, Mr Speaker, mon pou dir o konmansman menm ki tan a sa ki konsern mwan, sa bann lafason ki mon'n ekrir sa Mosyon, i pa'n ganny ekrir an ros, parey nou dir, carved in stone. Nenport Manm ki santi i annan serten lamannman ki zot ti ava kontan anmennen avek sa Mosyon, nou ava regarde ki mannyer i fer sans. Mwan mon pare pour al dan nenport direksyon. Me konsern, parey mon'n dir, i aplik pour nou tou. E mon konnen ki pour dir nou tou konman Seselwa, nou pe swiv tou bann keksoz kler. E letan mon pe regard bann konferans de pres ki pase, bann kestyon ki ganny demande, mon konnen ki pour dir Seselwa i annan en keksoz ki ozordi i met devan li dan en fason serye. E sa se son proteksyon. Nou tou, nou annan en lafreyer pour sa COVID-19. Nou tou, nou annan en konsern pour nou lasante. E nou tou nou ti ava kontan, an menm tan ki nou annan tou sa bann konsern, nou ti ava kontan war keksoz amelyore. Par egzanp, mon plis ki sir ki nou tou dan sa lasal, nou ti pou kontan si demen letan nou met nou televizyon on, nou tande ki pour dir i annan en vaksen ki'n ganny trouve pour COVID-19. Nou tou nou pou kontan. Nou tou nou ti pou kontan war ki non selman ki en vaksen in ganny dekouver, me si nou ti osi antann ki pour dir i annan en latizann spesyal ki'n ganny dekouver. Si par egzanp sa ki Madagascar pe propaze, si ti dekouver ki pour dir ou bwar de sa boutey e COVID i ale, mon krwar ki pour dir nou tou, nou ti pou pare pour donn Air Seychelles en pe plis larzan pour li al Madagascar, al Antananarivo, ranpli avyon avek sa bann boutey e anmenn zot isi. Alor mon krwar ki pou dir dan nou fason panse, i pou annan definitivman en sans solidarite. E nou dan Lasanble fodre pa ki nou sey konsider nou lekor konman pli eksper ki eksper, me selman mon mazinen ki parey nou'n anmenn sa deba bomaten, kot nou'n fer en analiz par nou responsabilite ki nou annan vizavi nou pep, me non selman vizavi nou pep, vizavi nou rezyon, vizavi nou kontinan, vizavi lemonn, nou ganny demande pou nou fer serten refleksyon. E apremidi, mon envit tou Manm pou nou fer sa refleksyon. Mr Speaker, enn bann lanons ki'n ganny fer, se ki apartir le 1er Zen, ozordi nou, ki dat ozordi? Ozordi nou le 6, savedir dan ankor 3 semenn, nou airport pou ouver. E i vre ki Dokter Gedeon, letan i ti fer sa lanons, i ti anonse dan son konferans de pres ki pou dir pou annan bann kontrol lo airport e ki pou annan bann travel advisories ki pou ganny issued e ki pei ki bann dimoun pou kapab, Seselwa premyerman pou kapab vwayaze e ki bann pei ki nou pou osi les pasaze rantre Sesel. E nou'n osi ganny dir ki otomatikman pou annan parmi bann mouvman ki nou kapab ekspekte la, se bann mouvman kot bann, e sa i deza pe arive, se bann vol repatriasyon. E nou'n ganny enn semenn pase avek Qatar, ki ti pran bann lezot dimoun ki spesyalman ki pe travel ver Lerop, ki'n anvi ale pou anmenn zot atraver Doha. E letan nou regarde, nou'n osi antann, e avan nou ti break, mon ti lev size bann Seselwa ki pe fer tretman medikal Lenn avek, sa i en problenm spesifik, me nou osi annan Seselwa ki pe fer tretman Sri Lanka, e zot anvi retourn Sesel. Nou konpran. E in fini anonse ki pou dir bann Seselwa, letan zot pou retournen, zot pou pas 14 zour karantenn e apre sa, zot ava kapab al se zot. Alor, letan nou pe regarde, i annan serten keksoz, e taler mon vin lo bann preparasyon ki'n sipoze mete, me selman ki otomatikman nou war ki bann diferan lenstitisyon touristik, petet zot pa ankor gannyen e napa okenn gran preparasyon ki pe ganny fer. Me selman mon konnen ki pou dir Minister Lasante in deza prepar en papye, me selman sa papye pa ankor ariv kot bann dimoun e parey mon pe dir, dan 3 semenn airport i devret ouver. Mr Speaker, in annan diferan pwennvi an relasyon avek louvertir airport spesyalman. Par egzanp, letan mon regard, date le 5 Me, letan mon regard sa ki Seychelles News Agency in dir, par egzanp, letan i pe quote Madanm Sybille Cardon dan lendistri touris, i mete, Madanm Cardon i dir ki pour zot biznes, sa lanons pa pou sanz absoliman nanryen. Akoz Lerop, dimoun pa kapab vwayaze. E byensir, Sesel son lendistri touris i depann prensipalman lo Lerop. E alor, nou pa pou kapab ekspekte touris retournen. E i panse ki pou dir se lannen prosenn ki keksoz pou bouze. En lot dimoun, Michael Thomas, ki ofer bann tours, spesyalman bann touris ki koz Alman, bann Alman. I dir ki menm si i konpran ki bann touris, bann viziter pa pou reantre dan nou pei tre byento, li i santi i tro boner pou nou ouver nou border. Savedir fodre ki sa border i reste fermen. E bann konsern ki ganny eksprimen se espesyalman letan nou pe koz lo sa dezyenm wave ki kapab arive. E la mon bezwen dir Mr Speaker, ki letan mon ekout bann eksper medikal, letan zot koze, e la mon pe ekout Dokter Gedeon li menm, ki kontinyelman donn nou warning, ki dir ki nou pa ankor sorti dan danze. E ki en dezyenm wave i kapab vreman grav, serye en kantite. Letan ti annan louvertir sant karantenn Ile du Swet, mon ti tann Dokter Louange pe dir ki nou pei nou bezwen pare, parski sa dezyenm wave kekfwa 500 dimoun i kapab ganny enfekte. Se sa sif ki ti mansyonnen. E alor nou bezwen regarde ki mannyer nou pou fer fas avek en tel sitiasyon. Alor, e avek larive bann ners sorti Kenya, ankor enn fwa, letan mon ekout Dokter Gedeon, i a pe koz lo nou bezwen prepar nou. Konmsi ou a krwar ki sa ki nou'n pas ladan deza, sa i ti lo en pti nivo ba. Me nou bezwen fer plis preparasyon. E nou bezwen rod led an deor pou nou fer sir ki si i annan sa dezyenm wave, konmsi keksoz pou vreman grav. E alor, tousala, mon espere i ava ed nou dan nou refleksyon. E nou konnen ki pou dir i annan presyon en kantite. E petet la mon anvi met lanfaz ki se pa dat ki enportan. E menm si in anons le 1er Zen, mwan, mon plito pe regard an term kondisyon ki prevalan pou nou al ver en louvertir. Pou nou regarde nou pei li menm li, ki mannyer, ki bann kondisyon ki'n sanze, oubyen ki bann kondisyon preparasyon ki nou pe fer pou nou met nou pare. E se la mon krwar ki nou refleksyon osi tou i kapab anmenn nou. Mr Speaker, annou zis sitye nou kot nou ete. Sesel, nou'n ganny nou 11 ka pozitiv pou COVID-19. Transmisyon dan kominote i en kestyon, menm si nou koz lo sa 11enm ka, nou pa konnen kote nou frer in ganny sa COVID-19, me i resanble ki pli nou fer refleksyon, pa'n ganny li dan kominote li. In ganny li dan travay avek sa dernyen flight British Airways ki ti pe, sa flight ki ti pe anmenn bann pasaze, parski i ti pe travay e i posib ki in ganny avek en kliyan, me selman sa dan li menm li osi fer nou poz kestyon, parski sa kliyan ti Sesel. E nou'n sanse ki sa kliyan, si in ganny sa laba, sa kliyan ti Sesel, me i pa'n partaz sa avek bann lezot dimoun. Alors, ankor enn fwa, nou get ver lesyel e nou dir lesyel, mersi bokou. Alors nou dir ki tou bann cases ti enporte, menm si sa Seselwa ki ti ganny li Four Seasons, ankor enn fwa nou konnen ki bann sours. Nou'n sanse, nou napa okenn lanmor. E tou bann pasyan ozordi, ok, reste zis de ou trwa ki ankor dan sant izolasyon Perseverance, me apard sa bann dimoun in geri e zot in al dan lakour. E lo lot kote nou annan en sistenm karantenn ki'n ganny etabli e alors sa i en pe nou sitiasyon. E nou konnen ki pou dir ke touris, si nou pe ouver nou frontyer, ou pa kapab met en touris dan karantenn, parski si i pe vin en konze 7 zour, sa dimoun pa pe vin en konze karantenn. Alors i bezwen rantre dan kominote. E Mr Speaker, la mon ti ava kontan dir ki, konnen nou popilasyon ozordi lo full alert. Par egzanp, depi bomaten mon'n ganny plizyer calls an relasyon avek en bato kargo ki sorti Maurice, ki'n koste avek por e ki pe vin, ki mannyer mon konpran, pran pwason. E bann dimoun ki travay lo por in eksprim en pe konsern ki pou dir i annan enteraksyon ant sa bann dimoun lo sa bato avek bann Seselwa. E konmsi zis pou montre ki mannyer nou bann dimoun i lo full alert. E ka bann zofisye lapolis Botswana osi tou, i montre nou ki mannyer bann dimoun i lo full alert e dimoun pe poz kestyon. Alor, sa i en pe nou kondisyon ozordi. E letan nou regard nou sitiasyon, letan nou ti deside pou nou ferm nou border, le 28 Mars 2020, dan lemonn ti annan 491 000 ka ki ti aktiv, parmi sa 664 000 dimoun ki ti'n atrap sa viris. Ozordi, i annan 2 177 869 mild cases, i annan 49 248 ka ki serye, e an tou, sa i fer en total 2 227 117 dimoun ki ankor annan sa viris ki aktiv. E byensir, lakantite dimoun an tou ki'n tous sa viris i plis ki 3.8, 3.5 oubyen 3.8 milyon atraver lemonn. E lakantite dimoun ki'n mor i 258 338 dimoun. E sa, Mr Speaker, letan ou regarde, i plis, letan ou pe regarde, ozordi pe dir ki Lanmerik, lakantite Ameriken ki pe mor, i plis ki ti mor pandan lager Vietnam. E letan ou balans bann latak teroris, i pa'n zanmen annan en latak teroris ki'n touy sa kantite dimoun parey ozordi nou pe trouve. E Langleter li osi tou menm parey, e Langleter son trend i ankor efreyan. E letan ou regard sa trend COVID-19, an relasyon avek lakantite ka, an relasyon avek lakantite lanmor, son graf i pa ankor montre ki konmsi i pe desann. Son graf i ankor pe monte. E i resanble, dapre bann eksper, ki sa graf i pou kontinyen al dan sa direksyon pou ankor en bon pe letan. Lo lot kote, nou pe osi war ki, e sa, parey mon pe dir sa, le 28 Mars, letan ou konpar le 28 Mars avek ozordi, definitivman sitiasyon i bokou pli grav. E nou osi konnen son lot realite, se ki i annan diferan pei ki pe fer bann resers pou kapab ganny en vaksen. Nou konnen ki pou dir Langleter, zot pe fer serten demars, Lanmerik, zot pe fer serten demars, Lasin, zot pe fer serten demars, Izrael, zot pe fer serten demars, I annan diferan pei ki pe fer bann demars pour kapab ganny en vaksen o pli vit posib. Me selman sa ki nou pe osi tande sorti dan lemonn syantifik, se ki pa pou ekspekte ganny en vaksen avan en an. Letan zot in fini fer tou bann tes e sa peryod syantifik pour regarde si vreman i marse, ensidswit. E nou osi konnen ki pour dir i annan diferan lesey. Bann latizann, la nou'n tande pour dir latizann ki'n servi pour Ebola. Lanmerik in dir kapab ganny servi pour sey fer tretman. Nou'n osi aprann ki latizann ki servi pour malarya. Nou osi tou nou'n ganny en stok sorti Lenn ki kapab sey servi pour sey donn sa tretman. Alors, dan sa prosen 12 a 18 mwan, kekfwa nou ava ganny en keksoz, me selman la pour le moman, napa nanryen. E byensir, Mr Speaker, letan nou'n ferm nou border, i annan bann dezavantaz e osi bann lavantaz. Ok, napa okenn aktivite touris, me partou kote lemonn antye in fermen. Alors, nou pa kapab ekspekte nanryen, e sa i afekte nou lekonomi, nou pa pe ganny foreign currency, pri dan laboutik i pou monte parski i annan devalyasyon ki pe arive. Mon ti pe regard rates ozordi, MCB, zot rate pour dolar, selling, in ariv 18 roupi 42 sou. Sorti 14 roupi keksoz, e ki otomatikman preski pou ariv 5 roupi logmantasyon, e 5 roupi lo sak dolar, i pou vedir ki otomatikman keksoz pou ogmante. E an menm tan osi, lo kote lanplwa, bann posibilite pour lanplwa i desann. E sa i otomatik. Sa se en pe bann dezavantaz, tandis ki bann lavantaz, byensir, nou napa nouvo ka COVID, e nouvo ka COVID, i vedir ki nou pep, kot son lasante i konsernen, i annan plis sekirite. Nou napa lockdown, nou napa curfew, e nou lekonomi domestik i kapab repran, menm si, ankor enn fwa, i pou pran dousman, dousman, me selman omwen i kapab annan serten aktivite ekonomik, e sa byensir i pou annan en lenpak lo dimoun ki pe viv lo welfare, e i annan bann ka spesifik ki'n ganny mansyonnen, par egzanp, letan lekol i ava reouver, tuck shops i ava reouver, i ava annan en pe plis aktivite, e la deza bann hairdressers, bann keksoz ki nou'n war, bann hairdressers in konmans fonksyonnen, alor zot pou ganny en pti larzan, e mon mazinen ki anmezir ki nou sorti dan sa sitiasyon, i ava annan plis aktivite e dimoun i ava kapab enjoy zot lekor en pe plis. Bann lenplikasyon pour nou ouver nou border, parey mon'n mansyonnen deza, dezavantaz prensipal, posibilite pour en dezyenm wave of COVID cases. Sa i nou pli gran danze. Posibilite pour nou retourn ankor dan lockdown e curfew. Lekonomi domestik al ankor dan en slowdown oubyen dormi. Bann lavantaz, se ki aktivite touris i ava kapab rekomanse, nou kapab ganny en pe plis larzan. Kekfwa bann kou marsandiz i ava desann e avek bann plis posibilite pour lanplwa. Alor, Mr Speaker, mwan dan milye tou sa bann keksoz, zis pour regarde ki mannyer nou pep i mazinen, mon'n trouv li enteresan ki in annan en poll ki'n ganny fer par enn mon zanmi, e in demann en kestyon. Ki lopinyon dimoun lo reouver lafrontyer le 1er Zen? Eski i tro boner? E dan sa poll, in annan en total 525 dimoun ki'n pran zot letan pour zot partisipe. E dan sa 525 partisipan, in annan 442 ki'n dir i tro boner. E sa 442 i reprezant 85%. E bann ki'n dir i ok pour reouver, i annan 83 ki reprezant 15%. Sa i montre nou en pti git ki mannyer dimoun i panse. En poll, byensir, i pa reprezantatif lo tou dimoun. E zisteman, se pour sa rezon i apel en poll, parski i pran en sample bann dimoun ki anvi partisipe. Alor sa i montre nou en pti git ki mannyer nou dimoun li menm li i reprezant, i pe panse. E letan ou regarde, enn bann kestyon ki letan bann zournalis ti pe koz avek, dan enn bann konferans de pres, ti pe dir ki parmi bann mezir ki'n ganny anonse, e bann mezir, lockdown i relax, tou dimoun i happy. Repatriasyon pour bann etranze ki'n pri isi, dimoun napa problenm. Repatriasyon nou bann dimoun ki malad pour retourn dan pei, dimoun napa problenm. Bann cargo flights pour antre, tout fason sa ti pe arive, dimoun ankor enn fwa napa problenm. Me Mr Speaker, mwan mon krwar ki petet nou leta preparasyon, kondisyon preparasyon i la kot nou mank en pe. E letan mon pe regarde, parey mon sir nou tou nou'n regarde, ozordi i annan bann diferan laplikasyon telefonn ki'n ganny envante. E mon pe regarde la, UAE in fek fer enn nouvo ankor. E Ostrali, li osi tou, i annan enn. E en senp fason, e nou ava rapel la ki gouvernman ti pe, Minister Lasante ti pe mansyonnen ki mannyer i difisil pour fer sa contact tracing. Be letan ou pe regarde, par egzanp, letan ou regard sa laplikasyon Ostralyen, ou download li, zot in travay lo la, i pe parey, e sa i pa etranze avek nou. Parski ozordi Sesel, nou annan de labank ki annan bann aplikasyon. Nou annan MCB, ki annan Juice, apre nou annan ABSA, li osi tou kot la, letan nou pe asize, si mon kapab transfer larzan lo ou kont, mon kapab pey en bill, mon kapab fer diferan keksoz. MCB osi tou sa i la. So, nou deza dan, nou annan sa teknolozi bann aplikasyon, e teknolozi in al dan sa direksyon an relasyon avek COVID. E par egzanp, sa aplikasyon Ostralyen, i dir, apre ki ou'n download li, ou ganny demande pour ou anrezistre ou non, ou laz, ou postcode avek ou nimero telefonn. Sa lenformasyon i ganny encrypted lo en server, pe deal vreman avek Minister Lasante. E apre sa, sa laplikasyon, letan ou met ou Bluetooth on, i record nenport dimoun ki li osi tou i annan sa aplikasyon, e konmsi sa de telefonn, sa aplikasyon i rezwenn sa lot aplikasyon. E si i annan en dimoun ki annan sa COVID-19, aprezan ou aplikasyon i pou notifye ou. Parski li sa dimoun, li osi tou son record in ganny mete. E si aprezan zot bezwen fer contact tracing, i fasil pour zot konnen lekel bann dimoun ki annan sa viris ki ou'n antre an kontak, e alor i fasil pour zot vin direk lo ou. E anmenmtan osi, i annan en fason ki i donn ou en serten prekosyon, parski si sa dimoun i annan COVID-19 e in anrezistre konman ou, letan ou pe vin obor dimoun, ou telefonn pou dir avek ou, sa laplikasyon i pou dir avek ou, fer atansyon, pou annan en red flag ki pou leve, Pou dir avek ou fer atansyon, pa bezwen, konmsi pran tou ou bann prekosyon, social distancing, ensidswit, pou nou protez ou. So, i annan sa eleman protez ou, e an menm tan osi, i annan sa eleman konesans e lo kote lasante, lo ki mannyer pou zot fer sa contact tracing, lo ki mannyer keksoz i sipoze ete. Alor, Mr Speaker, i annan diferan keksoz. E mwan, parey mon pe dir, mon'n ganny en sans pou mwan regard en pe bann guidance ki Minister Lasante in travay lo la. E zot in fer en bon travay. Parey zot in osi, konman paran ki zanfan pe retourn lekol, Independence School, nou'n gannyen ki bann keksoz ki bann zanfan i fer. Me letan ou regard bann keksoz ki demande ladan, bann training ki neseser, mon krwar ki kekfwa nou devret konmans fer sa bann training ki enkli infection prevention control measures, ki sa bann diferan fasilite touristik ki bezwen rantre ladan, sa human resource plan e contingency workforce plan, ki mannyer pou fer bann monitoring, kominikasyon, bann plan dezenfeksyon, staff training, konmsi pou ki tou bann staff dan bann lenstitisyon touristik, zot konnen egzakteman ki mannyer pou zot deal avek, ki mannyer zot pou lo nivo hygiene, e byensir, sa i pou fer ki tou bann lenstitisyon touristik deza pou konmans met zot pare, pou fer sir ki zot annan tou bann, konmsi dan sa nouvo normal, ki pou dir zot annan bann fasilite, lo kestyon health and safety, lo kote physical distancing guideline, e ki pou fer si en kliyan i prezant li avek bann kondisyon, ensidswit. Alor, Mr Speaker, i annan en kantite keksoz ki dan sa manual, me ki nou bezwen fer. Alor, letan mon pe regard tou sa la, e letan mon'n pas lo tou bann diferan pwen, parey mon pe dir, Mosyon i demande ki petet nou pran ankor en pti git letan. Le 1er Me, le 1er Zen, ki lanmenm la anba nou lipye, kekfwa i en dat ki tro pre pou nou kontanple. Annou pa bezwen anons okenn dat, me ki bann vol spesyal ki bezwen vini, zot ava vini, ek tou bann prekosyon i ava ganny fer, parey ki bann ners Kenyan in antre, parey ki bann zofisye lapolis Botswana in antre, parey ki bann Seselwa ki pe fer tretman i ava rantre, parey ki bann ki pe ganny repatriye sorti Sesel, zot ava kapab ale, parey ki bann cargo flights ki Air Seychelles oubyen en lot avyon pe fer, i ava kapab kontinyen, parey bann prekosyon ki pe ganny pran lo por, i ava kapab kontinyen, pou ki nou kontinyen dan sa direksyon e olye zis serten dat pou reouver nou borders pou bann viziter, annou plito, mon ti ava demande, annou met lanfaz lo kree bann kondisyon vreman solid, agreab, pou nou kapab met nou pei an tout sekirite. Avek sa de trwa parol, Mr Speaker, mon ava demande ki Lasanble ek bann lotorite konsernen, zot ekout nou e zot pran an konsiderasyon bann pwen ki nou pe met devan, parski apre tou, se sekirite pou nou pep, sekirite medikal prensipalman pou nou pep ki nou pe rode. Mersi bokou, Mr Speaker.